dancing on the beat. Natukene kinni on saabas kolmese tagant ja läheb! Ja see on selline, ütleme mitte kombinatsioon. 26. Ja läheb. Selle sama koha pealt sealt tabas. Saad sellise vaba viske nagu vastas, et peaga õnneks mööda. Saabas üritab individuaalselt ja seekord kukub ja jälle näitab Kert Kullamäe väga energiliselt platsi äärelt. Vain väljas Arperiga, Saabas. Ja Heikona Saabas võtab viske ja läheb praegu. Tead, see viske on vastas ja siit välja sõjad pilus ja teatakse olema kena kolmene. Ja tuleb! Kes selle viske nüüd võtab? Üsna kiirelt tuleb minna viskele. Ja läheb Torbek, päris hästi mängiti ja arutati lahti ja tuleb kolmene! Saab palli kätte. Ei ole vaja anda ära, Hoots oli tal selja taga. Ja hästi astus praegu Samu lähemale. Astus, aga ütleme täpselt, katsin see Hoots selja taga, et rahulikult kohe ette võtma ja rahulikult on võimalus ehk Petrofonisele mingil hetkel, aga nüüd jookseme rünnakuga umbe, viimased sekundid tuleb ise võtta ja Saabas teeb selle, aga see on kohas lotomäng, loomulikult loeb. Ja Bozarevicel nüüd võimleb jälle, seal tuleb teha, võta ette leedulane, pani mööda, aga teine leedulane lauas ja Saabas ei eksi. Saabas võimsalt lauas ja julgelt kohe ka lahendab ära selle.